Helo, a chroeso i Ap GIG Cymru. Mae bellach yn bosibl gwirio eich hunaniaeth i ddefnyddio Ap GIG Cymru heb fod angen cyflwyno dull adnabod ffotograffig yn ddigidol i NHS login. Bod y dull hwnnw'n parhau i fod ar gael ar gyfer y rhai sydd am ei ddefnyddio, rydyn ni wrth ein bodd bod llwybr arall nawr ar gael ar gyfer gwirio eich hunaniaeth trwy ofyn am lythyr gwirio hunaniaeth gan eich meddygfa. I wneud hyn, bydd angen y canlynol arnoch chi. Rhif 1. Bydd angen chi fod â chyfrif NHS login a gallu mewnggofnodi i Ap GIG Cymru i ddechrau'r daith hon. Gwylwch ein fideo ar sut i greu cyfrif NHS login a mewnggofnodi i Ap GIG Cymru ar help.gig.cymru/help/NHS-login neu sganiwch y cod QR ar y sgrin. Rhif 2. Eich rhif GIG. Gellir dod o hyd iddo ar unrhyw lythyr a dderbyniwyd gan y GIG, neu drwy ddefnyddio'r gwasanaeth dod o hyd i'ch rhif GIG ar-lein ar nhs.uk/online-services/find-nhs-number neu sganiwch y cod QR ar y sgrin. Rhif 3. Mynediad i'r ffôn, symudol neu linell dir, rydych chi'n ei ddefnyddio i dderbyn codau diogelwch 6 digid wrth fewnggofnodi i Ap GIG Cymru, gan y bydd angen derbyn 1 yn nes ymlaen. Rhif 4. Mynediad i'r cyfeiriad e-bost rydych chi'n ei ddefnyddio i fewnggofnodi i Ap GIG Cymru, gan y byddwch chi'n derbyn e-bost fel rhan o'r broses gwirio hunaniaeth. Yn olaf, llythyr dilysu hunaniaeth gan eich practis meddyg teulu. Mwyn eich practis gynhyrchu'r llythyr, bydd angen i chi ddangos 2 ddogfen sy'n cadarnhau eich hunaniaeth iddyn nhw. Mae rhestr lawn o ddogfennau addas ar gael ar ein tudalennau cymorth ar help.gig.cymru/help/NHS-login/ neu sganiwch y cod QR ar y sgrin. Mae'r dogfennau hyn yn dod o dan 2 colofn meini prawf. Bydd rhaid i chi ddarparu naill ai 2 ddarn o dystiolaeth o naill ai colofn B neu eich, neu 1 darn o dystiolaeth o golofn A ac 1 darn o dystiolaeth o naill ai colofn B neu colofn eich. Sylwer, rhaid i un o'r darnau hyn o dystiolaeth fod yn ddull adnabod ffotograffig. Enghraifft, gallai ddarparu cyfriflen banc ddiweddar sy'n dod o golofn B a phasbort biometrig sy'n dod o golofn eich. Neu, gallai ddarparu fy ngherdyn teithio rhatach Cymru i berson anabl sydd o golofn A fy natganiad benthyciad i fyfyrwyr sydd o golofn B. Unwaith bydd eich llythyr dilysu hunaniaeth a chrif GIG wrth law, byddwch chi wedi creu NHS login, a byddwch chi'n gallu mewnggofnodi i Ap GIG Cymru a gweld sgrin sy'n gofyn i chi gadarnhau pwy ydych chi, ac rydyn ni'n barod i ddechrau. Sylwer, mae'r fideo hwn o safbwynt defnyddio Ap GIG Cymru ar ddyfeisiau Apple ac Android, ond bydd y camau canlynol yr un fath os yw'n well gennych chi ddefnyddio fersiwn gwefan Ap GIG Cymru ar gyfrifiadur personol, gliniadur neu ddyfais arall. Ewch i ap.gig.cymru i weld fersiwn lawn o Ap GIG Cymru mewn porwr gwe. Pan fyddwch chi wedi mewnggofnodi i Ap GIG Cymru, os oes angen gwirio eich hunaniaeth, yna, ar draws yr holl nodweddion, fe welwch chi neges fawr yn gofyn i chi gadarnhau pwy ydych chi. I ddechrau, dewiswch parhau o fewn y neges honno. Gallwch chi nawr ddewis pa lwybr dilysu yr hoffech chi ei gymryd. Dull adnabod ffotograffig a recordiad wyneb yw'r llwybr ar gyfer anfon llun o'ch dull adnabod ffotograffig a recordiad o'ch wyneb i NHS login. Llythyr dilysu hunaniaeth gan fy mhractis meddyg teulu yw'r llwybr mae'r fideo hwn yn canolbwyntio arno. Dewiswch
llythyr dylysu hunaniaeth gan fy mhractis meddyg teulu a parhau. Unwaith y byddwch chi wedi cysylltu a'ch practis meddyg teulu, wedi dangos eich dogfennau cadarnhau hunaniaeth iddyn nhw, ac wedi cael eich llythyr gwirio hunaniaeth, cadarnhewch fod gennych chi y llythyr wrth law a dywyswch parhau. Nesaf, gwiriwch yn ofalus fod gennym ni'r manylion cywir am y practis meddyg teulu rydych chi wedi cyfrestru fel claf ag ef. Os mae'r practis meddyg teulu sydd wedi ei restru yw'r un rydych chi wedi cyfrestru ag ef, dywyswch ie ac yna parhau. Os nad y practis sydd wedi ei restru yw'r un rydych chi wedi cyfrestru ag ef, dywyswch na ac yna parhau. Gallwch chi roi gwybod i ni am y broblem hon yma. Unwaith byddwch chi wedi cadarnhau eich practis meddyg teulu, gofynnir i chi nodi allwedd gyswllt neu rif pin ac ID cyfrif meddyg teulu yn yr ap. Mae'r manylion hyn i'w gweld ar y llythyr dylysu hunaniaeth a ddarparwyd gan eich practis meddyg teulu. Yn gyntaf, rhowch eich allwedd gyswllt neu eich rif pin. Nesaf, rhowch eich ID cyfrif meddyg teulu. Os caiff y manylion hyn ei nodi'n anghywir, efallai bydd rhaid i chi aros awr cyn rhoi cynnig arall arni. Gwiriwch yn ofalus bod y manylion wedi ei nodi'n gywir, a dywyswch parhau. Unwaith bydd eich allwedd gyswllt neu eich rif pin ac ID cyfrif meddyg teulu wedi ei cyflwyno, bydd gofyn i chi wirio'ch e-bost. Gall hyn gymryd hyd at 24 awr, ond dylech chi dderbyn e-bost gan NHS login yn gofyn i chi orffen creu eich cyfrif. Cofiwch edrych yn eich ffolderi spam a sothach. Os ydych chi'n dal yn methu dod o hyd iddo, cysylltwch â NHS login yn uniongyrchol ar help.login.nhs.uk neu sganiwch y cod QR ar y sgrin. Bydd gennych chi 7 diwrnod o'r amser rydych chi'n derbyn yr e-bost i gwblhau'r camau terfynol hyn. Os bydd y cyfnod hwn o 7 diwrnod yn dod i ben, heb i'r camau terfynol gael eu cwblhau, bydd angen chi ail gyflwyno manylion eich llythyr eto. Ar ôl ei dderbyn, bydd yr e-bost yn eich gwahodd i orffen creu eich cyfrif NHS login. Dywyswch y ddolen gorffen creu eich NHS login o'r e-bost. Ar gyfer y cam hwn, bydd angen i chi gael mynediad at y ffôn rydych chi'n derbyn codau diogelwch 6 digid NHS login arno. Dyma'r un rhif ffôn ac byddwch yn derbyn codau diogelwch arno wrth ymgofnodi i Ap GIG Cymru, fel arfer fel neges destun neu alwad ffôn i'ch llinell dir. Dywyswch parhau a bydd cod diogelwch 6 digid yn cael ei anfon atoch chi. Byddwch chi hefyd yn gweld 4 digid olaf y rhif ffôn yr anfonwyd hwn ato. Rhowch y cod a dywyswch parhau. Nesaf, bydd NHS login yn gofyn i chi gadarnhau bod y manylion a gedwyr amdanoch chi yn gywir. Dywyswch parhau i ddechrau. Gwiriwch yn ofalus fod eich enw, eich dyddiad geni a'ch rhif gig yn gywir. Os ydyn nhw, dywyswch ie, dyma fy manylion, ac yna parhau. Os yw'r manylion hyn yn rhannol neu yn hollol anghywir, dywyswch yr opsiwn cyfatebol ac yna parhau, lle cewch gyfarwyddyd. Nesaf, bydd gofyn i chi roi eich cyfrinair NHS login. Dyma'r un cyfrinair ar un rydych chi'n ei ddefnyddio i fewn gofnodi i Ap GIG Cymru. Unwaith byddwch chi wedi rhoi eich cyfrinair, byddwch chi wedi cwblhau'r broses a byddwch chi'n derbyn e-bost gan NHS login yn cadarnhau bod eich cyfrif NHS login wedi ei greu. Gallwch chi naill ai ddewis nôl i Ap GIG Cymru i fynd i fersiwn we Ap GIG Cymru neu agor yr ap ar eich dyfais Apple neu Android. Byddwch chi'n gallu mewngofnodi a defnyddio'r gwasanaethau meddyg teulu yma eich practis yn ei cynnig. Diolch yn fawr. Am gyngor pellach, ewch i'n tudalennau cymorth ar help.ap.gig.cymru.